Опожарени две куќи и три штали на две семејства од Тетовското село Вејце. Жртви нема, а на семејствата веднаш во пресред им излегле соселаните кои успеале да ги совладаат пламените јазици, додека да пристигнат пожарникарите. Собствениците велат дека имаат голема материјална штета, а причината за пожарот засега е непозната. Штала, шпес, мренда, джамата, фиаркет, мренда, катте, дегура, си че е шивни. Штала, бала, таджеја, компаст. Për fatë mirë njerëzit janë të gjithë mirë, mendimin e katundarve që i falimëndroj shumë nga zemra, janë arritën ta ndalin zarmin. Dom ka, shumë dom ka, kumpas të kumpas gja, një dilop, një 7-8 cape, ka pas një 20 pulla, do frigidera që kanë kanë në kuliva të, plus një kuhinat e të kumdajt jashtë. Против пожарната бригада на местото на настанот пристигнала со две возила и седум пожарникари кои целосно го изгаснале огнот. Нга ера е форт, копен еле нга ајзјар еле катер објекте тјера. Што че аритам на венѓарје ме дю макина кундар зјарит дhe штат зјарфикса шпатимтар дhe кшто че филуам të japim maksimumin që zjarin të pusim së më shpejt në kontrolën tonë, me qenë se ekziston të reziku që zjarin të përhapej edhe në për objekte tjera. Na mestoto në nastanot vednash izlegle ekipi në SVR-Tetovo i obvinitelstvoto, koji vo tekot na slente denovi ke informiraat za rezultatet od istragata kako i prečinite poradi koji izbumnal požarot.